Bèngiat ca su ca su meri est innoi. Bèngia, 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 bèngia. Bonasera, ma mi nci at fatu atzicai, ma s'intendit mali. Eh, mali mi narat. Ca depo essere a is ùrtimas, depo essere. Ih, a is ùrtimas? E insaras sa missa cantada o. Ah, già da, oh, oh, est bellu gasi. Tanti issu si dda sonat e si dda cantat a sa sola. Trista e miserina e chini dda pagat sa missa. Oh, oh, tanti, a pagari e a morri nci at sempri tempus, prus a prestu su dinari est in bucca de medas ma in busciacca de pagus. Lampu chi ti callit. Ah, su vicà, là ca non non molle de lampula, e prus ca so a is urtimas mi depet calai peri lampu. Ca furiat brullendi, giai ddu scit ca ddu stimu, e poi cumenti si narat, frastimu mali ghetau chi calat a chini dd'at nau. Amorobe, ita a bufai a su vicariu, tocca, là. Mi parit giustu. Eh. Su mei, issu puru bufat? Ei, certu, tantu ca podet essere s'urtima 'ia, ma no isciu cun cussu caminu chi depo fai chi mi pigat su sidi si agatu calincuna funtana. Certu, certu, certu. Aspetta no si a bufai. Arrechedit puru, eh, cun custu caloreddu. Miri don Mario. Gràtzias, gràtzias, gràtzias. Saludi, eh. A sa bona saludi. Su mei su pagu ca s'intendit mali. Eh, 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 sempre portandumiddu. Bonu, eh, parit binu de missa. Apu cumprendiu, toca. Prima si nd'andat chi li faccio approntare unu fiascu de amorosa giai, eh. Gràtzias. Eh. E poi, datu chi est a is ùrtimas, E ddu impreaus po fai sa missa corpore presenti. Eh eo ca s'at a ghetai primu su 'inu già primu de mi morrer. Antzis, chi mi 'olit donai fintzas e pagu pagu l'ermanu. Eh, datu chi est sempri a is urtimas, ddi 'onaus peri s'estrema untzioni cun s'ollu suu etotu, ma chi. Eh! Atru che benedissione, est, issa est una maledissione est. Oh, ca furiat brullendi. Eh, po more ca nosu non connosceus s'evangelicu seu. Oi oi oi, issu già dd'iscit su sacrificiu chi apu passau eo già. A isciri Deus, dd'isceus nosu e dd'iscit fintzas e totu sa bidda. Eh, de candu fui piciocheddu, sempre in su sartu, die e notte fat'e su bestiamini, eh, e no apu mai connotu mancu die 'e festa, eh, e mancu imoi, mancai tegna tzeracus pastores, eh. Ascurtit, issu non si depit lamentai, ca in bidda nostra nci tenit poberus, nci tenit familias cun pipius piticus, funt morendi 'e su famini e benint a cresia a pediri e non sempri sa cresia i podit acuntentai a totus. Eh. Apu cumprendiu, là. Pighit un'ofertixedda po sa cresia nostra, là. Ehi, ma non si depit istrobai, nossi. No, ehi, tocca, tocca. Pighit. Non si at essi istrobau comunque, ehi, ascurti. Deo immoi soi un omini 'eciu. Eh, non mi parit ca Cominciando a intendere is doloreddos e su pesu de is annus. Giai non mi parit ca aici beciu no balla. Eh, lessimi allegai, lessimi allegai, eh. Ma narimmi, ma issu atra giaculatoria non nd'iscit, eh? E peti. Eh, balla. Lampus e tronus e non ndi podeus prus de nonna. Ascurtit immoi, lessimi sighiri. Neri. A s'edadi mia, immoi m'apu fatu bene is contos, eh, e massimamente de candu s'est coiada Speranza, insomma, ddi depo cunfessai una cosa, ddi depo cunfessai. Ah, fusteti si 'olit cunfessai. Balla! Eh, ascurti, ci si casi, no isciu chi mi nci dda scranchi oi, no? Eh! Ma, ma, ma issu si 'olit cunfessai veramenti. Eh, ddi 'ollu cunfessai una cosa, ddi 'ollu cunfessai. E insaras est unu sacramentu chi si ndi podeis andai, datu ca si depit cunfessai. Aspetta Pepp'Anni candu paris cun tui aici mi faris biri cudda bella arranda chi tenis in s'aposentu tua, mi ses a mesa, tocca. Buongiorno, buongiorno don Mario. Buongiorno, buongiorno. Adios, adios, bonora. E dunque, allora figliuolo da molto tempo che non ti confessi. E chi mi si subenit immoi che non mi seu cunfessau s'urtima 'ia, ma. Non fa niente, dai. E ti aiuto io, dimmi figliuolo, dimmi. E no isciu de cali parti cumenciai, caspita. Non fa niente, cumentza de una parti, dai, ti agiudu deu. Dunque, hai rubato? Eo nono, e issu? Hai ucciso? No, deo nono, e issu? Hai bestemmiato? No, deo nono, e no est abitudini mia a frastimai no, però peri chi calincuna 'ia mi si siligant bene bene, ah. Hai desiderato la donna d'altri? Eo nono, e issu! Ma, etza, si 'olit cunfessai si o no? Ascurti, deo dd'apu nau ca ddi 'ollo cunfessai una cosa, non ca mi 'ollo cunfessai. E insaras no ddu poderi nau primu. E poi nandusiddu, ma est partiu in quarta, pariat un'anima dannada, mi pariat. Oh, e insaras nerimi su chi mi depit nai. Tocca. E no fui nandusiddu, eh. Eh. Deo so orrosciu de abarrai solu so, eh. E quasi quasi medas bias candu so in su sartu non bollo torrai mancu a domu, ca non nde tengiu a nemos chi m'aspettat a su lettu eo. Eh, insomma. Eh, certo. E quindi, Ia bolli coiai. Don Umbrosu si 'olit coiai, corp'e balla fut! Custa sì ch'est una nova! Acciterboli puru! Eh, però là, ma altro egiaculatore non ndi connosci. No, un accidente bia, no, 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 no. Duncas, dai, fueddit, fueddit. Eh, fui nandusiddu ca deo soi destinau de abarrai solu, tanti Costantinu puru non nci at a ponnere meda de si coiai, no? Eh. Mi parit una cosa giusta, anzi seu beni cuntentu chi est nandumiddu, però io cosa posso fare oltre che celebrare il matrimonio? Issu mi depet agiudare a agatai femina mi depet Io? Eia, issu, eh, eh. No, però si, certu ca si dda circaus una femina, comenti at a essi? Una femina onesta e chi portit conca e chi siat una bona mama de familia e traballanti. Ah, castidi, po su chi servit a mimmi, bastus chi mi facit ogna dì su lettu e a su notte m'agiudit a ndi ddu strumbai. Ah, ma cussus funt segretus chi depint discurriri in sa camera. In sa camera? E certu. A galera! No, bolia nai in sa camera 'e lettu. Ah. Comuncas, fui nandusiddu ca non servit chi siat meda traballanti, eh. Bastus chi s'abarrit in su tretu suu. E chi siat fideli e credenti. Eh, e chi non portet bobbois in conca. Oh, casti ca immoi po is bobbois nci tenint meixinas bonas. Bastat unu saboni bonu a si samunai sa conca. Oh, e t'at cumprendiu, chi non si pongiat cosas in conca, at cumprendiu immoi, eh. A solu mancu su mucadori po su soli o su sciallu candu imbucat in cresia. Oh, ora si mi imprestai is mucadores, chi non si pongiat ideas maccas in conca, at cumprendiu immoi? Ah, apu cumprendiu già. A issu deu dd'apu a circai una femina chi dd'at a portai che prenda in sa manu. Oh, non bollu chi mi portet che cacca in didu no, e ite est nandu, 'ollo una chi mi stimit e chi mi rispettet, ite E una femina adeguada a fusteti. Eh. Ma che non siat cuada meda meda eh. E de si fai a mei, duncas, in bidda nostra. Ah, nc'est Amalia Pretalonga, est fiuda, una bella picioca, non tenit fillus, traballanti, e poi nc'est Orrosichedda, Arrexinedda dita burda, totu feminas bonas parrochianas e po su podit sceberai comenti 'olit, potzu garantiri deu personalmenti funt de provada reputatzioni. Eh, ecco, est propriu custu chi non bollu, deu non ddas bollu provadas de nisciunus! No, soi nandu ca potzu garantiri deu personalmenti, e o non si fidat de mei, o ddas bolit prus giovanas. O ddi parint tropu becias? Oh, si, issu m'at circau, totu piciocas de 'idda m'at circau. E de ue si ddas circaus? De Nova York o de Parigi? Oh, deu de 'idda no dda 'ollu, dda 'ollu 'e foras, e dd'iscit poita? No, no dd'isciu, nerimiddu. Eh, sa 'idda nostra est pitica, sa genti allegat, e candu sceberat no ia bolli chi nci succedat calincuna guerra tra familias, cumprendiat? Eh, eh. Est totu una faida, poi poi comente si fait a dd'acabai. Ma deo tando ita potzu fai? Deo non bos potzu agiudai. Comente non mi podet agiudai issu? Issu est una persona stimada e rispetada de totu sa 'idda, e unu foeddu a su momentu giustu est comente sa benedissione 'e Deus, eh! E poi cussa benedissione Est una cosa chi is feminas dd'agradessent meda, a cumprendit? Si, certu, ma tocat a fustei a mi nai chini est sa femina, eh, datus ca deu non dda connosciu. E certu ca si ddu nau, però. I depet fai su contu ca seus ancora a sa cunfessione. Ma cali cunfessione? Ma no ca non si depit cunfessai. Beh, ci 'olet a si ddu nai, mi depet fai ancora finta ca seus in cunfessione. O si nono, arretirau is paperis. No, no, l'essit in pitzu 'e sa mesa, ca non ddi fait nudda, no, cussu est giai dd'agataus unu modu, tranquillu. Beh. Duncas, certu ca Nerimi, e chini at a essi sa femina assortada chi at a bolleri stimai? Tandu immoi lassaus su mundu coment'est, eh. Iscurtimi, custu mangianu apu atopau una picioca, giovana, bella, strangia, una furistera comunque. No dda connosciu. E m'ant nau ca nanca est sa postera noa de Lacanedda. Sa postera noa. Corp'e balla fut! Ma no est tropu giovinedda po issu? Ah, ite si pensat, deo so ancora giovane nonostante s'edadi mia, so giovane e forte, piciocheddas gasi mi ddas giogat duas a duas! Ah, la sedatio concupiscentiae est unu de is doveris coniugalis, po beridadi. Però E chi fustei permitit, i tocat a ndi chistionai primu cun is genitoris, datu ca isciu chi est minorenni. E ite nc'intrant is genitores imoi, ite nc'intrant is Certu chi genitores? nc'intrant! Is genitoris depint donai su permissu, ovvero ddi depint donai is annus po si podi coiai. E tando, ascurtit, deo a su Cìciu babbu non ndi tenet, eh, ma chi est una chistione 'e annus, ddi potzo nai peri sa metadi de is mius, tantu giai bastant. No, castit, in custu casu is annus suus si ddus depit pasci fusteti ca non balint a nudda, eh, funt is genitoris chi ddi depint donai su permissiu. Ah, tando chi sa cosa mia non servit a nudda, andare retirau No, lessi stai is paperis. E non si ndi chistionat prus, e ite. Eh, comunque dai, eus a circai de ddi 'onai unu 'etu, eh. I 'olit chi ddi fueddi cun is genitoris, cun sa mamma? No, issu depet allegai primu cun sa picioca, una 'ia chi sa picioca nosi narat chi, tandu podeus allegai peri cun sa mamma, ma primu depet allegari sa picioca. Mi parit peri giustu. Eh. Ma fui pensendi una cosa, Datu ca bivit in domu 'e Peppannica, no at essi mellus chi dd'essit a isterri sa chistioni Peppannica? Eh, primu primu. Castia là ca non ci at mancu pensau, Eh, certu ca non ci at pensau. Peppannica, eh, tenet arrexone, però una cosa est, tocat a fai a sa lestra, eh, poita ca no ia bolli chi calincunu atru piciocu mi nci Ite timit, sa cuncurrentzia timit. Oh! S'unica cosa chi timet sa gioventudi, po totu s'atru giai si podet pagai. Ah, eccu, eccu. Bah, fintzas po cussu nci at a pensai fintzas de sa Provvidentzia. Beh, comuncas deu moi. Finas a ca sa Provvidentzia allargat a Ma non si depiat strobai, Comuncas, deu moi depu andai, eh, unu saludu, eh. Boh, siat laudau Gesù Cristus. Adios e m'arracumandu su segretu eh. Sarò una tomba. Eh, una una tumba chi ti costat cantu sa cappella de sa famiglia Pignatelli e tu. Oi oi oi. Su me'? Casi ti ddi praxit s'arranda po sa fase Ascurta, arritta, arritta, arritira, arritira, arritira totu, vai e mutimi a Peppannicca, vai, vai, A vai. Peppannicca? Ma chi funt impagorada? Vai, vai a mutire a Peppannicca chi est già da mo ca deu no de presse, vai! E ma poita non si dda nau? Vai a mutire a Peppannicca, ma nara a mi, ma depu andai a conca tua o ses tui chi depes fai su giradori, va?